mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuna kulikonse kumene muli pa programu ine kudza Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero programu ine kudza Baibulo langa mukhala ndine balanu mwa Ambuye Daniel Pancras. Choncho tikhale limodzi mu programu ya lero kuti timve kunena kuti kodi Mulungu afuna kuti tiphunziremo chani. Kwa amene programu kudza Baibulo langa takhala kuitsatira bwino ndikukhulupirira taphunzira zambiri makamaka tikudziwanso kuti mu programu imene angotha kumene tinaphunzira zokhudza chani. Mu programu imene angotha kumene makamaka tinaphunzira kuchokera mu buku la 2 Korinto pamene tinaphunzira ndithu zinthu zambiri kuchokera mu buku limene la 2 Korinto makamaka pamene tinkaona kuti buku limene la 2 Korinto ndi machapter zokwana 13 ndipo machapter okwana 13 amenewa machapter 9 oyambirira Paulo amalemba makamaka pa kuyamikira Khristu chifukwa chakunena kuti mu zinthu zambiri zimene anawudzudzula mu kalata yoyamba ya kwa Korinto ija anasintha. Ndipo khala kuti anasintha anachona kuti chofunikirabe kunena kuti awalembere zoyamikira makamaka zimenenso anawuzidwa ndi Mzimu Woyera kuti akazilembe. Paja mkalata ya kwa Korinto makamaka inangoyamba komanso kamaliza akulimbana ndi mavuto okhaokha. Komanso tikaona mu chapters 4 omalizira abuku limene la 2 Korinto timaona kunena kuti Paulo amapereka chodzikanira kapena amazipanga defend kunena kuti nayenso ali mtumwi wa Yesu Khristu. Makamaka amabwera ndi maganizo amenewo chifukwa cha zinthu zimene anthu ena ake amakhala nazo kumtima kwawo kumalingalira komanso kumapitiriza kuphunzitsa kunena kuti Paulo sanali mtumwi wa Yesu Khristu. Mwachifukwa cha ichi chinankomera mozidwa ndi Mzimu Woyera tsono kunena kuti akalembe mu chapters 4 omalizira abuku limene la 2 Korinto kukatsindika bwino kunena kuti iyeyo ali mtumwi ndithu wa Yesu Khristu. Zimene ndi ndinaphunzirako zambiri zimene zitokhala zotipindulitsa ku moyo wathu wa Chikhristu. Tinaona kunena kuti anawapatsa zinthu zambiri kunena kuti anthu amene akakhulupirira kunena kuti anali mtumwi makamaka pa kuwafotokozera za mmene iyeyo adazunzikira munthu amene ankatumikira Yesu Khristu. Amawuza ndithu kunena kuti ndinazunzika motere ndikanakhala kunena kuti sine mtumwi wa Yesu Khristu kapena sine mtumiki woona wa Mulungu sinkanalolera kuzunzika wotere ndikanangosiya ntchito yotumikira Mulungu. Zimene seno ndine tikanena kuti tikaphunziremo zinthu zozama zimene pakuzichita zikatengere ku chipulumutso. Izo zimene tinaphunzira mu program imene yangopita kumene. Choncho mu program ino ndiyo program yotsatira buku limene la 2 Korinto tikhalanso tikupitiriza kuphunzira buku lina makamaka tikaona pa ndandanda okayalidwe ka mabuku a Baibulo tikachoka buku la 2 Korinto mu tsiku lelonso timene tikafikenso mu buku la Agalatiya. Makamaka tikamakamba za Agalatiya buku limeneli linalembedwa ndi mtumwi Paulo. Timaona zimene zikamalinga buku la Agalatiya chapter 1 komanso mu verse yake ya 1. Tikamaphunzira kuchokera mu buku la Machidule atumwi pakuzindikira buku la Machidule atumwi ndilo chiyambi buku la chiyambi la m'Chipangano chatsopano tinaonamo kunena kuti Paulo ndi Barnabasi mulendo wawo makamaka oyamba okulalikira uthenga wabwino adafika ku Galatiya kumene analalikira uthenga wabwino. Tikamakamba za Galatiya zili ngati dera mwina amene tingafotokozere za Lilongwe kapena mwina Blantyre ndikumalo konena kuti sikuti kungakhale mpingo umodzi komanso tikafika ku Lilongwe ndikumalo konena kuti ndi mzinda kumene mzindawo uli ndi madera ambirimbiri. Chimodzimodzinso Agalatiya unali ngati mzinda umene mzinda unali ndi machani kodi unali ndi madera ambirimbiri. Tikamaona kuchokera mu chapter 13 cha buku la Machidule atumwi kulekeza chapter 14 timaona kuti Paulo adali mu mzinda umene ukulalikira uthenga osiyanasiyana kumene anakhazikitsako magome osiyanasiyana. Timaona kuti anakafika ku Iconium, ku Lystra komanso ku Derbe komanso ndi madera ena. Madera amenewa ndi madera amene anali mu mzinda umene wachani kodi wa Galatiya. Choncho tikamakamba zonena kuti Galatiya tisalingalire nena kuti
unali ngati mpingo umodzi ayi, komano ndi dera limene kapena ndi mzinda umene mkati mwake munali mipingo yambiri yandani yachani kodi ya Khristu. Mwina tikhazomvetsa bwino zimenezi tikamaona mu buku la 1 Korinto chapter 16 mu verse yake ya 2. Makamaka 1 Korinto chapter 16 verse yake ya 1 ndi 2 pamene Paulo amalangiza zokhudzana ndi chopereka Khristu wa Korinto, pamene anazonena kuti koma za chopereka chakuyera mtima monga ndinalangiza mipingo ya Agalatiya kotero chitani inunso. Mtsiku loyamba la Sabata yense wayenera asunge yekha monga momwe anapindulira kuti zopereka zisachitike pakudza ine. Tikamaona chapter 16 verse yake ya 1, Paulo akuzanena kuti koma za chopereka chakuyera mtima monga ndinalangiza mipingo ya ku Galatiya. Mipingo ya ku Galatiya, sananena kuti mpingo wa ku Galatiya koma kuti mipingo ya ku Galatiya. Kusonyeza kunena kuti ku Galatiya kumeneku kunali ndithu mipingo ingati yambiri. Ndiye tisalengelera kunena kuti Galatiya kumene kunali ngati dera kumene kunali mpingo umodzi okha ayi. Unali mzinda kumene kunali ndithu magome yambiri a mpingo wa Khristu ngati mmene tikuonerapo kunena kuti kunali mzinda umenewo kunalinso Derbe, Listra, Iconium ndi madera ena ambiri amene anali kuti adali mmenemu kumene Paulo konseko adayenda mulendo wake woyamba ndi Barnabasi kulalikira uthenga wabwino ndi kukhazikako mpingo wa Yesu Khristu. Ndipo timaona kunena kuti atayenda mulendo wake umene woyamba Paulo, tikamabwera mulendo wachiwiri pamene amakayamba ulendo wachiwiri mu chapter 15 timakaona kunena kuti tikamaona m'buku makamaka la Mwachidule atu mu chapter 15 kuyambira verse 36 umatsika musi, ndipo aja amene timapeza kunena kuti Paulo anatengananso ndi Sila ndikuyendera chani kodi ndikuyendera magome amene anawakhazika ndi Barnabasi aja. Ndiye kuti Paulo anaonetsanso mtima wachikondi makamaka polinga kunena kuti sikuti ndangokhazikamo ndikuyenda kuti ndikhale pasi komano ndikuyenda kuti ndibwerere ndikaone kunena kuti kodi anthu aja ali kuchita bwanji. Timaona kunena kuti pamene paja buku la Mwachidule mu chapter 15 verse 36 umatsika musi maka pamene amafotokoza za mmene anagawanikirana pakati pa Barnabasi komanso ndi Paulo pamene mkangano unakula chifukwa cha Yohane Marko, pamene Barnaba ankafuna kunena kuti Yohane Marko akhale nawo mulendo, pamene Paulo akunena kuti Yohane Marko pokhala anatitha ulendo yamba uja tisamutengenso ulendo uno. Choncho mwa chifukwa cha ichi zinapezeka kunena kuti Yohane Marko anatenga ndi Barnabasi kupita madera ena kulalikira. Choncho Paulo anatengana ndi Sila ndikupitanso makalalikira mawu a uthenga wabwino zimene tikamatsika musi kufika mu chapter 16 timakuona kuti anakakumanako ndi Timoteyo komanso Lukaso kumeneko. Choncho umo ndi mmene anthu amene anayendera makamaka pakulalikira za uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Zimeneno ndine timaphunziraponso mu zinthu zambiri zonena kuti chani alipo nthawi zaka anthu ena amene mwina amathopera kudwa kwina kwakangolalikira nkukhazikako mpingo kumeneko. Akangokhazika mpingo amazimva kunena kuti chani ndagwira ntchito imene Mulungu anandiuza kupita madera ena makalalikira. Amagwira ntchito imene Mulungu anakuwuzani koma amene mwapitanso ku madera ena okalalikira ndi chinthu chofunikira kwambiri kunena kuti mudzibwerera mbuyo kufuna mukaone kunena kuti kodi anthu aja munawaphunzitsa aja panopa ali kuchita zotani. Chifukwa kutokhala kophweka anthu amene akusokera chifukwa yonena kuti anazolowera machitidwe a zinthu zina. Tsono pamene asinthika mtima alonso mu mpingo wa Yesu Khristu aona zinthu zachani kodi zachilendo ndipo sangadzione lodi pa zinthu zina akuyenera zita chani. Ndi chinthu chofunikiranso kumendera malo amene mwina tinakhazikako mpingo nthene yake kuti tikaone kuti ali kuchita chani monga mmene Paulo apa anachitira. Mulendo wake woyamba anakhazikitsa mipingo ku Galatiya, mulendo wake wachiwiri anapita kuti akayendere kunena kuti anthuwa ali kuchita motani. Ndi zinthu zofunikira kunena kuti ndine tikaphunzirepo maka pamenepo. Tione makamaka mu chapter imene cha number 1 cha buku limene la Agalatiya kunena kuti Paulo analankhulapo zotani. Tikamaona kuyambira chapter 1 chimene cha buku la Agalatiya kuyambira mu verse yake analakiza verse yake ya 5 pamene patimaona nena kuti panangoperekedwa malonje, anangodzinena iyeyo ngati mulembi wa bukuli komanso kwa anthu amene kalata yakupita ndikupereka malonje ena ndi ena. Tikamawerenga kuchokera mu verse yake 6 timaona kunena kuti ndi pamene amalangiza kunena kuti Khristu amene amatsata uthenga wabwino wina monga mmene timaonera mu verse yake 6 analemba kunena kuti ndidziwa kuti msanga motere muli kupatuka kwa iye amene anakwiranani m'chisomo cha Khristu kutsata uthenga wabwino wina. Verse 8 koma ngakhale ife kapena ngelo ochokera kumwamba ngati akulalikirani uthenga wabwino osati tidakulalikirani ife akhale wotembereredwa. Tikuona kunena kuti Paulo mkalata imeneyi wapereka malonje. Chinthu choyamba wakuyamba ndi kuwadzudzula zimene zikusiyana ndi makalata ena amene amalemba.
makalata ena akamalemba amemba abe ndikumatani anthuwa ndikumayamikira, koma kalata uyu wangu wapatsa malonje kana wangu amati watani ndikuwadzudzula kunena kuti chani ndidziwa kuti msanga muli kupatuka kotere makamaka kwa iye amene anakuyitanani chisomo cha ndani kodi mchisomo cha Khristu kutsata uthenga wabwino wina. Mwina ena lithoma lingalo kodi ndiye kuti sipali uthenga wabwino wina, anangolankhula zimenezi makamaka pofuna kutani kodi pofuna kunyozetsa, anangolankhula monyozetsa. Palibe uthenga wabwino wina, uthenga wabwino ndi umodzi wokha wa Yesu Khristu umene timaudziwa bwino inu ndine uja. Komanso mu verse 8 amene akupitiriza kutsindika kunena kuti koma ngakhale ife kapena ngelo ochokera kumwamba ngati akulalikirani uthenga wabwino osati umene tinakulalikirani ife poyamba paja, akuti munthu ameneyo akhale otembereredwa. Ndiye kuti tikuona kuti munthu akhazi okhala otembereredwa bwanji ngati munthu akulalikira uthenga wabwino wina, ngati munthu akulalikira zinthu zosemphana ndi zimene mwa Mulungu amatani kodi amanena. Talingalirani, mukumaphunzitsa zotani, mukumalalikira zotani? Kodi mu zinthu zimene nomwe mukumalalikira, mu zinthu zimene mukumaphunzitsa simungakhale otembereredwa? Tiye ndiziphunzitsa molunjika bwino kumawu a Mulungu kuti tisakakhale otembereredwa polengera ndi mmene mlembi wa buku limeneli anawalangizira Khristu amenewo. Ndi zinthu zofunika kwambiri kuti tiziphunzira pamene tikumawerenga buku limeneli. Tiye tione mu verse 8 pamene anawawuzanso kunena kuti pakuti kodi ndikopa anthu tsopano pakuti kodi ndikopa anthu tsopano kapena Mulungu, kapena kodi ndifuna kukondweretsa anthu? Ndikadakhala ndikondweretsabe anthu sindikanakhala kapolo wa Mulungu. Choyamba wazonena kuti kapena kodi ndikopa anthu tsopano, kapena ndikopa Mulungu, kapena kodi ndikondweretsa anthu, kapena kodi ndikondweretsa Mulungu, kapena ndikondweretsabe anthu. Ndikanakhala okondweretsabe anthu sindikanasangalatsa ndani, kapena sindikadakhala kapolo wa Mulungu. Mawu amene akunena kuti ndikondweretsabe anthu akungotanthauza zonena kuti poyamba munthu anagwirabe ntchito yokondweretsa ndani kodi yokondweretsa anthu. Anagwira ntchito imene motani? Timadziwa tonse kunena kuti pamene mpingo wa Khristu unayamba chinali chinthu chachilendo kwa anthu ambiri, chimene mwa anthu amene anali Achiyuda kunkhani yozunza mpingo ankadziva kunena kuti sikulakwa, ndipo timaona kunena kuti iyeyo Paulo anagwiranso ntchito yozunza mpingo wa Khristu. Ndi apa zili kutanthauza kunena kuti pamene iye ankagwira ntchito yozunza mpingo wa Khristu, mu nthawi imeneyo anali kukhala mu moyo wakukondweretsa anthu, chifukwa anthu ankaona kuti yani ali kugwira ntchito yabwino. Pamene ankachita za machimo zimenezo anthu ankasangalatsidwa mu nthawi imeneyo. Koma pano akunena kuti yani sakuyenerabe kukhala wokondweretsa anthu. Kodi mumakondweretsa anthu? Mukhoza kukondweretsa anthu motani ngati mukupanga zinthu zogwirizana ndi anthuwo zimene zimakhala zosemphana ndi chifuniro cha Mulungu? Pa nkhani yakulalikira uthenga wabwino, tiye tikondweretseni Mulungu amene anatituma inu ndine kuti tikalalikire uthenga wabwino, posatengera kunena kuti anthu ena akutiona bwanji. Izi ndi zimene mlembi amene makamaka analemba mu chapter imenechi cha number 1. Ndipo makamaka adapitirizabe kuwalangiza makamaka pamene anakamaliza chapter chonse cha number 2 pa nkhani yomweyi makamaka yokwadzudzula kunena kuti anali kupatuka mu uthenga wabwino. Ndero watenga chapter 1 komanso chapter 2. Tikamakaona makamaka mu chapter 3 anafotokozamo zinthu zambiri makamaka pamene ankauza Khristu amene akunena kuti chilamulo singathe kupulumutsa munthu. Chilamulo singathe kupulumutsa munthu. Chapter 3 kuyambira verse yake ya 1 kulekeza verse yake ya 10 wafotokoza makamaka za nkhani imene akunena kuti chilamulo singathe kupulumutsa munthu. Tikamawerenga kalata amene tikamamuzukura zimaonetsa kunena kuti analipo ndithu Akhristu ena amene anali Achiyuda maka amene ankakakamiza anthu kapenanso nawonso anakakamizidwa kunena kuti akuyeneranso nena kuti adziyirabe zachani adziyirabe za chilamulo. Chifukwa kalata ameneyo adakambako kwambiri zokhuzana ndi za chilamulo. Tikamaona mu verse yake 10 Paulo analemba kunena kuti buku limene la Agalatiya chapter 3 mu verse yake 10 anawuza kunena kuti pakuti onse amene atama ntchito za lamulo liwakhalira temberero, pakuti kwalembedwa otembereredwa iye wosakhala mzonse zolembedwa m'buku la chilamulo kuzichita izi. Chinthu chamba kunena kuti pakuti onse amene atama ntchito za chilamulo akuti lamulo liwakhalira chani kodi liwakhalira temberero mu nthawi ina Chikhristu. Chinthu china chachiwiri chimene verse 10 anena kunena kuti pakuti kwalembedwa kunena kuti chani otembereredwa aliyense wosakhala mu zonse zolembedwa mu chani zolembedwa mu chilamulo. Otembereredwa ndi iye osakhala mu zonse zolembedwa mu chilamulo. Tikalingalira makamaka kuchokera pa fundo ziwiri izi, mu nthawi imeneyi anthuwa ankaziva makamaka kumabwereranso ku zachilamulo zimene sankakhala mu moyo okwanitsa zinthu zonse zachilamulo, mwachifukwa cha icho anali otembereredwa.
Chinthu china anthuwa amatengedwanso kuti analotembedwa ifo yonena kuti sanali kukwaniritsa zinthu zonse zimene zinalembedwa mu chilamulo. Kodi mu chilamulo munalembedwa mu zotani? Tikamaphunzira makamaka kuchokera mu mabuku achilamulo okwanira asanu aja, kuyambira buku la Genesis kukalekeza buku la Deuteronomy, tikaona kunena kuti munalembedwa zinthu zambiri zokhuzana ndi Yesu Khristu. Ulosi woyamba umene timakapeza mu buku la Genesis chapter 3 mu verse yake 15, komanso tikamakalenga mu buku la Deuteronomy chapter 18 verse yake 15 kulekeza 19, pamene Mose ankauza ana Israeli nena kuti Mulungu adzakuukitsirani mneneri pakati panu. Ndipo timaona nena kuti mneneri ameneyo ndiye Yesu Khristu. Tikamona mu buku la Yohane chapter 4 verse yake ya 19. Zimene zingochitira umboni nena kuti ngakhale chilamulo zokhuzana ndi Yesu Khristu zidarani kodi zinafotokoza. Ndeti pamene Yesu Khristu anabwera, anthu angatakufuna kukhalabe mu zachilamulo akuyenda nena kuti azitsatira zimene Yesu Khristu akutani kodi akunena. Ngati kudziva kuti ndakatswiri pa nkhani ya chilamulo akuyenda kuti atsatire zimene Yesu Khristu akunena, ifo nena kuti yani chilamulocho zokhuzana ndi Yesu chinatati kale chinalankhulapo. Izi ndi zimene mulembe amene makamaka adafuna kuwaunikira akhristu amenewa. Tikamona mu verse yake 13, Paulonso anafotokoza ndithu kunena kuti Yesu Khristu anthufe anatiwombola ku temberero la chilamulo. Yesu Khristu anatiwombola kuchani? Ku temberero la chilamulo. Choncho tikufuna tikaphunzire kwambiri ino ndine kunena kuti pokhala kunena kuti Yesu Khristu anatiwombola ku temberero la chilamulo ndi chinthu chofunikiranso kwambiri kunena kuti tidzikhala monga anthu owomboledwa. Pamene munthu owomboledwa kamwina kuchotsedwa ku mavuto ena ake, zimafunika kunena kuti udzisonyeza kunena kuti unawomboledwa kamene unachotsedwa ku mavuto ena ake, osati kumapitirirabe kumakhala mu mavuto omwewo. Choncho tiyenera tikaphunzirepo zinthu zambiri pamenepo. Tikamaona chomwe chapter 3 kuyambira mu verse yake ya 23 kulekeza 25, Paulo anafotokozanso kwambiri makamaka zokhuzana ndi cholinga cha chilamulo. Kodi cholinga cha chilamulo chinali chani? Tione mu buku limene la Agalatiya chapter 3 mu verse yake 23 pamene tikufuna tikaphunzirepo za cholinga cha chilamulo kuti chinali chani. Verse 23, koma chisanadze chikhulupiriro tinasungidwa pomvera lamulo, otsekedwa kufikira chikhulupiriro chimene chikavumbulutsidwa bwinobwino. Momwemo chilamulo chidakhala namkungu wathu wakutifikitsa kwa Khristu kuti tikayesedwe olungama ndi chikhulupiriro. Koma popeza chadza chikhulupiriro sitikhalanso omvera namkungwi. Izi ndi zimene mulembe ameneyu Paulo makamaka adawalembera Khristu zokhuzana ndi cholinga cha chilamulo. Akunena kuti cholinga cha chilamulo chinachonena kuti yani? Koma chisanadze chikhulupiriro chimene akunena apachi akukamba za uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu, zimene timaziwerenga bwino makamaka mu buku lija la Mwachidule mu chapter 6 mu verse yake 7, mu buku la Yuda chapter makamaka Yuda mu verse yake number 3, pamene anagwiritsa ntchito amene akunena kuti chikhulupiriro kutanthauza uthenga wabwino. Komanso tikamonanso mu buku lija la 1 Timothy chapter 4 kuyambira verse yake 1 umatsika musi anagwiritsa ntchito amene akunena kuti chikhulupiriro pakutanthauza uthenga wabwino. Choncho pamene akuzonena kuti koma chisanadze chikhulupiriro ali kungofuna kwazonena kuti koma usanadze uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu akuti tinasungidwa overa chani? Tinasungidwa kukhala overa lamulo kufikira chikhulupiriro chitatani? Chitavumbulutsidwa bwinobwino. Choncho mu verse yake 24 kunena kuti momwemo chilamulo chidakhala namkungu wathu wakutifikitsa kwa Khristu kuti tikayesedwe olungama ndi chikhulupiriro. Ntchito ya chilamulo ndonena kuti chilamulo chidagwira ntchito ngati namkungwi. Tikamakamba za namkungwi ndi munthu wolangiza. Ndiye kuti chilamulo ntchito yake imene inagwira, cholinga cha chilamulo ndi kulangiza Yesu Khristu amene anali kuti adzadza mtsogolo mwake. Ndipo timaona kuti munthu atino Yesu Khristu anali ndithu Yesu Khristu anadza, ndipo chikhulupiriro kapena uthenga wake wabwino Yesu Khristu unavumbulutsidwa bwinobwino. Tsono pokhala kunena kuti Yesu Khristu anadza, uthenga wake unavumbulutsidwa bwinobwino, tikuyenera kuti tikhale mu zinthu zotani. Verse 25 ikuyankha funso limene limaka pakunena kuti popeza chadza chikhulupiriro sitikhalanso womvera namkungwi. Now, chifukwa chonena kuti uthenga wabwino uwu unabwera wa Yesu Khristu sitikuyeneranso tikhala womvera namkungwi. Namkungwi akumunena apa ndi chani? Chilamulo. Ndeti popeza uthenga wabwino wa Yesu Khristu unafika, sitikuyeneranso kukhala anthu omvera za chilamulo. Zimenezi ndi zimene mulembe amene makamaka adawalangiza akhristu amenewa, akhristu ku Galatiya, kunena kuti sakuyeneranso kumadzipanikiza makamaka kumachita za chilamulo. Zinthu zimene zofunikanso kwambiri kunena kuti inu ndi ine tikamve zinthu zimenezi makamaka ndi kuzikhulupirira. Izi ndi zimene mulembe amene makamaka adafuna kuwauza akhristu amenewa mu chapter imenechi, chapter cha number 3. Ndipo tikamaona mu chapter cha number 4
makamaka amafotokozeranso ndithu nena kuti uthenga wabwino ifeyo udatimasula kuchani, unatimasula ku chilamulo. Chapter 4 anakambako makamaka zonena kuti uthenga wabwino udatimasula ku chilamulo. Tikaoneni chapter 4 makamaka mu mavesi awiri okha kuchokera mu chapter imene ya number 4 pamene tikawerenga mu vesi yake ya 4 ndi vesi yake ya 5 kuti analemba kunena kuti chani. Koma pokwaniridwa nthawi, Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi, wobadwa wakumvera lamulo, kuti akawombole iwo wakumvera lamulo, kuti ife tikalandire umwana. Verse 4 ndi verse 5 angokamba zimene zikuonena kuti koma pokwaniridwa nthawi, Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi. Agalatiya chapter 4 mu verse yake 4 akufotokoza za mmene ulosi umene unaloseredwa pa buku la Genesis chapter 3 mu verse yake 15 unakwaniritsidwira makamaka pamene adangokamba kunena kuti Mulungu akumuza Sarana kunena kuti adzeka udani pakati pa iyeyo ndi ndani kodi, ndi mkazi, komanso mbewu yake ya mkazi ndi mbewu ya ndani, mbewu ya Sarana. Choncho mu verse yake 4 akunena kuti koma pokwaniridwa nthawi, makamaka mbuli imene Agalatiya chapter 4 verse yake 4, koma pokwaniridwa nthawi Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi. Mwana wake wobadwa ndi mkazi ameneyu ndi Yesu Khristu, amene anabadwa mosafunikira kuti mayi ndi bambo akhale pamodzi. Ndi chifukwa chake akutchedwa kunena kuti wobadwa ndi mkazi. Ndi chifukwa chake mu buku la Genesis chapter 3 mu verse yake 15 anagwiritsa ntchito mawu kunena kuti mbewu ya mkaziyo ndiye amene akumunena apayo ndiye ndani kodi, ndiye Yesu Khristu. Koma kodi pamene Yesu Khristu anabwera pano ku dziko lapansi ndi kudzabadwa kukwaniritsa ulosi umene unalosedwa mu buku la Genesis chapter 3 mu verse yake 15, kodi anadzachita chani? Verse 5 ikuyankha funso limene limaka pamene analemba kunena kuti akawombole iwo akumvera lamulo, kuti ife tikalandire umwana. Kuti akawombole iwo akumvera lamulo, kuti akumvera lamulo tsono akalandire chani? Akalandire umwana. Ndiye kuti munthuyo ndi wamkulu kale, koma womboledwa kuchoka ku chilamulo ndiyo lengena kuti akalandire umwana. Umwana wake akalandira motani? Pamene munthu wamva mawu, wakhulupirira, walapa, wavomereza, komanso wabatizidwa. Akabatizidwa apo timanena kuti wabadwanso mwatsopano. Wabadwanso mwatsopano. Ndero amakhala kuti ndi mwana, koma mwandani kodi? Mwa Yesu Khristu. Iyo ndi njira imene munthu amalandirira umwana makamaka mwa Yesu Khristu mmene mupolenga ndi mmene mulembi adalankhulira. Tikabwera mu chapter 5 makamaka Yesu Khristu kuyambira mu verse makamaka Paulo amene kuyambira mu verse yake 1 lekeza mu verse yake 15 amauza Khristu amene akunena kuti asunge ufulu wa chani kodi? Ufulu wa Khristu. Pokhala kunena kuti ma chapter 3 chapter 4 afotokozapo kunena kuti Yesu Khristu anatombola kulamulo. Mu chapter 5 akuwauza kunena kuti Khristu amenewa akuyenera kunena kuti yani asunge ufulu wa chani kodi? Wa Khristu. Tsono sakuyeneranso makhala munzija, koma akuyenera asunge ufulu wa Khristu. Ndi chifukwa chake tikamaona mu verse yake 1 mukolekeza mu verse yake 15 ya chapter imene ya number 5 adafotokoza za nkhani imeneyo. Koma tikamaolenga kuchokera mu verse yake 16 kukolekeza mu verse yake ya 25 timaona kunena kuti anakambako makamaka zokhuzana ndi ntchito za thupi komanso ndi zipatso za mzimu. Ndipo timaona mu verse yake 18 imene analembapo kunena kuti ngati mzimu akutsogolerani simuli omvera lamulo. Ngati mzimu akutsogolerani simuli omvera chani? Simuli omvera lamulo. Kodi mzimu umene umanidwa pamene pawo ndiwo chani? Mzimu umene umanidwa pamene pawo ndiwo uthenga wabwino. Lingalirani pamene mu buku la Yohane chapter 6 verse 63 pamene Yesu Khristu analankhula kuti pakuti amene ndalankhula ndi newa ndiwo mzimu ndi chani? Ndiwo mzimu ndi moyo. Ndiye kuti mawu a Yesu Khristu ndiwo mzimu. Tsono akuti ngati mzimu watsogolera anthu, ngati mawu a Yesu Khristu watsogolera anthu, akuti anthuwa saliso omvera chani kodi? Saliso omvera lamulo. Zimene mulembi amafuna kutanthauza makamaka kuchokera mu buku limeneli la Agalatiya mu verse yake imeneyi. Kodi inu mmatsogoledwa ndi chani? Mmatsogoledwa ndi mawu a Mulungu kapena mmatsogoledwa ndi ntchito za chilamulo? Choti tikazindikire ndichonena kuti ntchito ziwiri zonsezi sizingakwanitse kumtsogolera munthu mu nthawi imodzi. Chikuyenera chikapezeke chinthu chimodzi chimene chikuchita mphamvu mwa munthu mu nthawi imeneyo. Kutsogoledwa ndi chilamulo kapena kutsogoleredwa ndi mzimu kapena uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu.
anakambakonso zambiri makamaka mu buku limeneli la Agalatiya chapter 5 kuyambira mu verse yake 19 kulekeza 21 timaona kuti anakambako makamaka zokhuzana ndi ntchito za thupi. Kuyambira mu buku la Agalatiya chapter 22 kulekeza 25 anakambako makamaka zokhuzana ndi zipatso za mzimu. Tikamawerenga mavesi amene timakuonetsa kuthandizana ndithu kuti pamene tikukhala Khristu sitikuyenera kumachita makhalidwe osiyanasiyana apotenga kuti mabuku amene mu mavesi amenewa anakambako zambiri zokhuzana ndi makhalidwe osiyanasiyana oyipa amene Khristu sitiyenera kuti tikhale nawo. Ndipo anapitirizanso kumafotokoza zokhuzana ndi makhalidwe oyenera amene Khristu sitiyenera tikhale nawo monga chikondi, mtendere ndi zinthu zambiri pakati pa ife ngati Khristu. Izi ndi zimene chapter 5 cha buku limene la Agalatiya mlembi anafotokoza. Pokhala kuti buku lili ndi machapter okwana 6, tionenso mu chapter chomalizira number 6 kunena kuti mlembi ameneyu anayankhula zotani kuchokera mu buku limeneli la Agalatiya chapter 6. Tikamawerenga kuchokera mu buku limeneli la Agalatiya chapter 6 kuyambira mu verse yake anokeza mu verse yake 4, Paulo anangofotokoza makamaka zokhuzana ndi udindo wa Mkhristu wina aliyense kuti ndi otani. Ndi chifukwa chake tikuwerenga mu verse yake 1 kulekeza mu verse yake 4 analemba kunena kuti abale ngatinso munthu agwidwa nako kulakwa kwakuti inu auzimu mubweze otereyo mu mzimu wachifatso ndi kudzipenyerera wekha ungayesedwe nawenso. Verse 2 nyamuliranani zothodwetsa ndipo kotero mufitse chilamulo cha Khristu. Pakuti ngati wina ayesa ali kanthu pokhala ali chabe adzinyenga yekha, koma yense ayesere ntchito yake ya iye yekha, ndipo pamenepo adzakhala nako kudzitamandira chifukwa cha iye yekha, si chifukwa cha wina. Buku limene la Agalatiya chapter 6 verse yake kulekeza 4 anafotokoza makamaka zokhuzana ndi udindo wa Akhristu. Tikamaona mu verse yake 1 timaona kuti Akhristu olimba ali ndi udindo otani kwa Khristu achikhulupiriro chochepa. Akunena kuti chani? Ngati wina agwidwa nako kulakwa kwakuti timbweze otereyo mu mzimu wachani? Mu mzimu wa chifatso. Tikamaona kuti Khristu nzathu akuchimwa timene tikamubweze. Tikamubweza bwanji? Tikamubweza ndi mawu a Mulungu. Ndikuti ngati kuti tikamubweza ndi munthu amakhala kuti atani? Watayika. Ndikuti tifuna tipite tikampange munthu joti akayenjenenso ndi ndani kodi? Akayenjenenso ndi Mulungu. Ndikuti tikagwiritsa ntchito mawu omwewo kukamuyitana munthuyo kuti akabwerere akayenjenenso ndi ndani? Akayenjene ndi Mulungu. Amene poyamba anali Khristu, komano chifukwa watayika tikuyenenso tikamutenge kuti akayenjenenso ndi ndani kodi? Akayenjene ndi Yesu Khristu kuti akapitirizabe kukhala mu moyo chani? Mu moyo wa Chikhristu. Choncho timene kuti timbweze munthu otereyo mu mzimu wa chifatso. Mukumona nzana akulakwa mpezeni mukambirane naye mwaufulu. Osati mwamuona nzana akulakwa inu kupitiriza nkhani yomwe yankhula kwina. Akungopanga izi. Si moyo wa chikondi. Ndimakumbukira bwino nthawi ena ake anapezeka kuti anapita kumene ndimasonkhana ndikukangozonena kuti nyamara uja musamamvereso akuti nini kodi akusokonezani. Ndi anthu aja ndiuza ine nangoti okay chabwino ndamva ati musamandivere. Ndi anthu aja nkaona ngati kuti mwina nenso ndilankhula zambiri makamaka zofuna dzikometsera kumbali yanga koma nangozonena mesa nina kuti musamandivere. Basi musamandivere. Ndi anthu aja anadzakhala mudabo kuti ndeni kuti yankhuleni ino munena kuti chani nazonena okay. Anthu amene akuzani kunena kuti musamandiverewo ngati wafika pokuzani zene ndi kuti ine akundidziwa. Tsono ngati wakundiona kunena kuti ine ndasokera chinthu choyambira kuchita anena kuti ine andipeze ndi kundibweza mu mzimu wachifatso osati kungothamangira kakuzani ine kuti ine musamanditani musamandivere. Umenewo si moyo wachani? Si moyo wa Chikhristu. Chimodzimodzi apa pamene mulembi anatani kodi? Analembera. Tamuona nzathu akusochera timangeni zoti munthu amene timbweze mu mzimu wachifatso osati kuthamangira nkhani yokuyankhula kwa anthu ena. Izi ndi zimene mulembi amene anafotokoza. Ndipo akuti tinyamuliranenso zothodwetsa. Ndipo akuti tikanyamulirana zothodwetsa kotero timakhala kuti tikufitsa chilamulo cha Khristu. Mu verse yake 2. Kufitsa chilamulo cha Khristu kunedwa apako ndiko kukwaniritsa chilamulo cha Khristu. Kodi chilamulo cha Khristu tingachikwanitse motani? Kumbukirani za lamulo limene Yesu Khristu anatipatsa lamulo latsopano ndilonena kuti chani? Tikakondane wina ndi nzake. Tikakondane wina ndi nzake. Ndipo mulembi mmene mwanalankhulamo zinthu zambiri makamaka pakulimbikitsanso kunena kuti tikuyenera kuti tidzipenyerere tokha kuti tingayesedwe. Zimene timaona nena kuti mulembi buku la Akorinto analankhulanso ndiye Paulo yemweyo buku la Akorinto chapter 10 mu verse yake 12 kuti wakuyesa kuti ali chilili adzipenyerere kopa kuti angayesedwe. Tikamaona mu verse yake 6 analankhulapo chinthu china makamaka chonena kuti koma iye amene aphunzira mawu ayenera kuchereza womphunzitsayo mu zonse zabwino. Apa mangofotokoza zonena kuti
anthu tiziyenera kumathandiza atumiki a Mulungu. Ndichifukwa chake mu verse 7 akunena kuti musanyengedwe, Mulungu sanyozeka, pakuti chimene munthu adzachifesa chinthu chomwecho adzatani kuti adzatuta. Zinthu zimene tikuchita pa dziko lapansi pano tidzayendera mphotho potenga ndi zinthu zimene tikuchita pano pa dziko lapansi. Mu verse 10 makamaka adakafotokozanso kunena kuti chifukwa chake monga tili nayo nyengo tichitire onse chokoma, koma makamaka iwo ambanja la chikhulupiriro. Pamene amapereka udindo onena kuti tikuyenera tizithandiza akhristu anzathu, tikuyenera tizithandiza anthu onse, koma makamaka pakuyambirira anthu amene tili nawo mu chikhulupiriro chofanana ndiwo akhristu anzathu. Zimene timaonanso kunena kuti Yakoboso analemba mu buku la Yakobo chapter 1 mu verse 7 kunena kuti mapembedzedwe oyera ndi osadetsa pamaso pa Mulungu ndiwo kucheza ndi akazi amasiye komanso ana amasiye mu chisautso chawo. Kodi timathandiza anthu osowa? Ngati sitimathandiza anthu osowa tikazindikira kunena kuti tili kuchita zosemphana ndi mawu a Mulungu. Izi ndi zimene mawu a Mulungu amafuna kunena kuti ino ndine tidzikhale kuchita, kunena kuti pakumaliza pa zonsezi tikapeze chipulumutso. Taphunzira zambiri kuchokera mu buku limeneli. Choncho tikapitizeni kuwerenga buku limeneli kuti tikapitizenso kumaphunzira zinthu zambiri zimene zingakwanitse kutisuntha mu moyo wathu wa chikhristu. Buku lochepa la machapters okwana 6. Zimenezi ndi zimene timafuna tigawane mu tsiku la lero. Mwina nkutheka kuti muli ndi funso kapena ndemanga kuchokera ku program imene yakudziwa Baibulo langa, mutha kutumiza funso lanu kapena ndemanga yanu kudzera ku nambala iyi 0 766 018. Kumbukira kuti program imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Mulungu odzakulalitsa akakudalitseni nonse, ndipo mu tsiku la lero muna ndine m'bale wanu Mwambuye Daniel Linje Pancras. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona